ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯜꯝꯗ ꯀꯩꯗ ꯎꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯏꯗꯨ ꯇꯧ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯦꯂꯩ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯅꯦꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯅꯦꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯨꯁꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯂꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯔ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩꯐꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯂꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯥꯏꯔꯝꯗ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯔ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯋꯩꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯄꯣꯀꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯨꯝ ꯃꯩꯐꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩꯐꯨꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯐꯥꯏꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯌꯦꯡꯉꯔꯣꯏ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯁꯔ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯐꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯒꯦ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯑꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯔ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯩꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯥꯏꯜ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯣꯝꯃꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯇꯦꯗ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯦꯂꯩ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯀꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯈꯣꯀꯣ ꯅꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯈꯛꯇꯅꯗꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯅ ꯃꯇꯦꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯟꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯐꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯕꯨꯡꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ
nakupi malido adu loiselo bora hawni haiduna khara hawro ko indom jairo na batawrage chaklama madi amuk nungaite ase hairaga makhoi ani chaken sanga dobo loina bo hotnaram ka duda file suri bani hairaga itik tik ba makhai tumina leiba duda sonthangna ni lai na pada hairam bo hai khara noi gi demi suyamde aduna hayeng ina nakta leiraba matam dadi hojik koinari ngai romance da hodrasune hayeng lohongla matungda mayam tawba yai tabro nupa nangbo aina mo wano bioi bagi yellow sat ka tawraga nakfet chaga purak pado adu pam da braba wahai sing do tarabada Luwang ba nakfet amuk tawi adu bu thangna ba mikopta nungai ta ba boy hangi WakhaL da karigino nangna aibo thadok tuna chatliba aduga karigi tamna duna leiriba inakta haina mani kana amagi khonjel wahai nate tariba napada matam amada thawai makni khanjarambi nungsibi magi oirani khalobi magi nureiki wahaini khonjelni taraklibado nahounana karigino nupi mahakna mabo thadolaga chatkhriba aduga ngasi ngarangta thengnabi lamlanbi asiga imanta mana wai haina WakhaL da chungna haliba phatte WakhaL nang suan thokna yengduna leiramba laptop ado off toksellaga puang bo makhut ani do paisinaraga WakhaL da haijai asumna kana takhini matagom yumda halagana WakhaL sena pothabam khangde chik paswai da leiragana WakhaL sa pothabam khang imagi wahang mayamgi pakhum pigadra aigi thawu tawgadra aibu sawai da dumak leirasirane sida leiragana imana kanaga aigi thabakna kamai tawwa aina khalibase waiba yaba nate kaino aina tawgadabase kaino WakhaL amada nehek mangduna leiringai aduda nawbada prapap laklaga chak loire haiduna hairare migi yumda ko oire horen chage haiba ngamdabana mahak thoklaklaga chakhumatom da lai meleina phamduna leirambada ubada puangba karibu khanba warambado swai hekta mangki harauna maithong aduda nokmi tawbi ketuki na haire ibungo sahe hayengdagi amu unhararoine aduna ngasidi selangliba kharase punna charase ko ibungo anthona wanu hanabire toise asaki matik penjare namja hayengde koiso yumda halani aduba kuidabida amuk lakpa yaragadi ekoi soidana lakna bona jage haina chaglok aduda phamthai aduga tapna chaba hawi haikhiba wa aduda khangning na hangle hairisi ibungo sir project ase thuna hawragadra kamain tawbano aina khanbadadi yaragadi khara thuna hunaba lakliba trahi sida kullasida school ama thamlaga angang simu mahimasing ningthina tamanaba haina ina khale natrabadi khora leiba phibam asida sida dumak leiba taragadi hawrakliba angang sing ase loina mangba tare puang bawa se khumlaga jagado chakhom ma chai tanja tu ketukina moi baba yare kaidorage wari do horen sanabiro angang khaise chak bizabiro chabam thapam ka amata khangaroi mi chawba nokmi Ibungo sir ki wasita bada aidi harang mandana khaningdana hangibani ne mangda laambo officer makhaidi asumna mukta tawde adubu sir asinadi ekoi gi school lama athubada sarani haibada atuk haraubugi ni mama adubudi handak lakliba sir si ubada ing tappi hanagi mayam aduga manade school lama leirabadi lekai gi angang sing mamit mamai si khara makhaidi pangjarani khanbada yamna nungai phare warisina mukona sanaba haibaduni chakse phajana charuko ase hairaga mayam do amuk harau chakdo charami numit nini asumna phamlaga chak charakpoi bana ikainaba koinaba dumadi tawdre matamdi khanghaude chaki sing toklaga harau lawri leiringai hokhiba matamdi khanghauba nate aduna numidangi thinglakpa matamda hanagom mani malini mahakna lawba laklame ketuki amadi malini phunga aduda phamlaga wari tawri malini aidi chaningo ka yaujadre mele yese onthok ni nungsi jakre marai baksu thikrab yengoi adubo khoimayam changdana hayeng matang charba matamda ne afaba nupa ama thiraga luhongbisiko leisaringai matam asedadi akhoi mayam na tawduna ichage warapale heloi sikoibema malini nungai tana khomi inamaka tachauban thanamban aigi buktoki ichana trabaso aigidi masi ichani ihamna nungsi adubo aina khakhonaba simadi magi maning thongba ngamde aduna masu chawrabanina ngamnabe hekta tawredo tanja aduda meleido maninglomdage makut adu phadi amana
ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤꯗꯣ ꯊꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯦꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯅꯅꯦꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ ꯃꯥꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯃꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯒ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯊꯦꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯣꯛꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯣꯛꯈꯣꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯔꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯈꯔ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯐꯔꯅꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯤ ꯁꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯔꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯔꯅ ꯈꯔ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯃꯒ ꯋꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯗꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯕꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯣꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯅ ꯆꯩꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯦꯃ ꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯙꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯪꯅ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯝꯆꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯣꯜꯒꯤ ꯔꯤꯡꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯍꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯃꯥ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏ
Nangbu halabro, kamain tawbano? Halema, lambida lady. Pare, hanbu haladi. Atopada ka haido anu ko ibungo. Yumda chumring halak na bataw ko. Ahema. Adudi ima tham na bataw rage. Ichayor pungairamage ko ima. Mama oibido wahai se hairam laga phone adu thamkre. Phone thamkrabada puwangba tapna nawba butana ba haire. Nawba, nangbu yumda punaba poche kamda leiroidro. Yumda changbudadi baba na nacha singna naktuling changani ne. Nawba nokfet tawduna khumi. Adubudi chumba sir. Ada laigadaba paisado aigidi yaudraba. Aduda aisu sum tumin laisalabani. Nawbagi waduda puwangba pocket adudagi wallet tulak thoklaga chonga chatpi ani pirami. Nokmi tawna pirakliba paisado lawi. Gari do leptana thaurakpana Imphal yorakle. Lambigi matai amata thaichilaga gari do park tawi. Aduga tapna hairaklami. Sir, ai kuiroi. Nangtang leibiramuko. Poche khara leijarake. Nawba, nga tekwa chobumta leiroko. Isum gari manung sida leiramge. Oh, sir. Nawba puwangbadagi paisado lauraga prap poche leiba chatkirami. Puwangba gari manung aduda phone do metlaga leihawi. Social media gi platform kharada ngahek changlaga scroll taramnaba matung phone adudagi tapna nakalamada yengthorakpani. Adubu ure. Mamit aniduna kuina sangna urudraba misakama. Thajade. Mahak WakhaL adudaso nomata khande. Asumna thengnarakani hainaso khaludabani. Isorna thengnawa haina tamlambada ngaside thengnare. Lotke khanna lotkraba kakthoknaba hotnariba wari. Aduga mari leinaba misakama thajadana. Mamit aniduna hekuba maktada mapukning adu nungsire. Puwangba nupa natabakom mitlu aduda pirang adu ihaure. Adubu ngaihak adudadi tawfam ama khangde. Masado ithak thakatpagam tawri. Lambi aduda pacharawok lairiba miyam marak aduda lambiga matai aduda inchang napi khara thaduna yoli. Garigi thongdu sat hangduna gam manakta changba ngamde. Mara lairaba misakamakom. Aibo, changusira. Natragana changaroisira. Aina kaiguma manakta changuragana aingonda kari hairapa. Adubu ngasi thengnabi kopasida uribasina karamba matamda thengnagani haiba ngamde. Aduna ai changubana phagani. WakhaL aduda haifet khanjanaraga puwangba garigi thong adu hangdoklaga mana uriba misak adugi manakta chatke tawi. Adubu tanja chana pot laiba chatkhiba nawbudo lakpana hankhirami. Puwangba gari adudagi kumtharaga leptana leiramba aduda nawba tapna. Kadarga sa kai chatkaino. Puwangba nawbudo ansilaga. Nawba, nang poche loina leirakpa loraba natro. Oi sir, leijare, kai walige sir. Kaisum wate, adudi nang akting leiram, ai kuire. Asida miyamda papa unarake, akting leiramuko. Wahai sa hairamlaga puwangba nawbagi pakhum ama taramda khongkapado khara launa thanglaga gari chinkraba marak aduda nakyat haini yenglaga sorok adubu landuna chatkhi. Puwangbagi mataw aduda nawba chatkriba puwangbabu yengduna lehawi. Koi do urjan khuisaran jalisibo. Office dagi yumdagi mapal sunguk thoktaba mana karamba minuna desibo. Adusu numitaramdai mamli torakansida. Achama midi warise. Ay tumini yamuna phani. Nawba sa se khandona leirakpa poche makhaido gari da ningthina haptuna gari adu lok taramlaga puwangba mana chatkhiba domda tumin inare. Aduga unagadabu misakadu kanano haini yenge haina khangdoke haina lakpani. Adubu tawramliba leiramliba maong aduda nawba thanglamba khongthangdu chapleplaga tawriba aduda ingangakna chumrang yengduna lei.